Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinaga na Pablo. Manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Gapu iti kinalastog ko, gimura kanyak ti anak ko. Ket na ibabainak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Pablo. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. At dariyon yun may kadagiti batchmate ko iti high school, anak. Kaya't kukuma ti dumaraay. Ay kat mapan kayo tatang, iti kasta. Agkikita kayo mat kadagiti nakaadalan nyo ide. Saan nga ta nakababain? Apay kumamot nakababain ngay. Kasla ngamin nagbabak ng matkandag iti batchmate ko. Kasla siya lang ti sana nakaadal. Kat anya kumangay. Tinapatag, ti panagkikita yo. Saan kat at ti estado ti panagbiag yo, tinapatag. Awan mo't kwarta kamapan. Kan kunada, tunggal maysa. Agitugot iti makan. At dakan ka no anya ti kabaalam nga iser. Ala, siya akong ti makaam mo. Ikan kayon iti kwarta. Ken agluto ak iti makan. Ay, uray saan kan nga agtaktak nga agluto. Gumata ak tulatan iti ruwar, iti naluto amakan. Aywan nga agpayso. May mayat pa'y, tatang. Ayos! Dakkel mo tin, ito yung 5,000 nga inted kanyak ni Jinke. Nga aramatak adumar ay iti reunion minton bigat. Tangay imbagada ma iti group chat. Anuan niya lang ti kabalan nga i-share. Di oray sana kaon nga gitugot iti makan. Sandak tumad siguro apagawiden no awan itugot ka. Sana bale? Nagbabak ng damit. At daming trabaho da. Idinto ta siya. Awan mo trabaho. At damon dito. Ni Olga pan naka-leader may ti umunang asid kak. Nay mga oras mo, Olga. Ada ka matgaya man, Pablo. Ay, kakadwa. Adan ni Pablo. Nay, si kadaytaan, Pablo. Si kakadidaitan, Pablo. Awan. Si kamot ni Marisa. Saan ka day? Husto ka, Batch. Ay, na. Talaga nag-uubing ti itsura yo Sa nakas kanya kalakayan ti itsura. Ay, si kalaang timang ipagbagay ti dayta, Batch. Ay, si kakadimot ni Selmo. Gusto ka, Batch. Ay, naguguwapo kan napipintas kayo talaga. Imbagkada kayo tada trabaho yun. Sangay, may sakla nga marigrikat. Ay na, di mo unay tagibasitan ti bagiim. Saan aday ta ti importante? Ti importante kat nagkikita tayo. Ket pasinsa kayon Batch. Ta awan awit ko di maray. Sa anak ko man nga umay ta mabainak. Ngam talaga lang amin na kaya't kayo ang makita. Ay, sana problema dayta. Sana bali ta nagadumat ng timakan. Amagan pa'y kiti no saan tayon ama ibus amin dagiti makan. Agpayso timbagan ni Olga. Ala, agtugtugaw tayo pa'y tapangururayan tayo kadagiti daduma akabats tayo. Adupay ti awan. Tagay adupay ti makan anabate. Agbalkot kayon iti iyawid yo tapno saan amasayang dagiti makan. Ay, wen, Olga. Oy, Pablo, anya pa'y laag aramidam dita. Agbabalkot da aminan, si kalaagan ti saan? Ay, sana bale, tananganak mo't tayo. Awan mo't share ko, iso nga oray saan ako nga gibalkaut. Anya ka kadi, mapankakit din, ta isupay nga iyawid mo. Alala, agunay ka ditan, sana bale ta adupay tinabate. Ay, kat, sige nga rod, Batch. Agyaman ako na kada kayo, Awan anyaman na, Batch. Kumusta nga iti reunion nga inatindaran nyo, tatang? Kan apay anagado ti awit yo. Ay, ipilit damit nga, giyawid kami iti makan. Taado nga rod tinabate.
Kat anyamot nga ti ginatang niyo, asyeryo. Ay, kwa. Pansit kan prutas, anak ko. Kat, naragsak ka di matlaang ti party? Ayun, nagpag-games na pa'y. Sa idikwan, nagsasala kami. Nagiinom kami. Saan nga arak ti hilig ko? Nagpulutan nagpulutan kidi kaiso na nga do ti karne. Nasayat mo't nga rod nag-enjoy kayo? Ay talaga, na-enjoy ko iti kastauna iti reunion may anak ko. Nay, agsusukat kayo matatang. Anda ka dila kadyo ita? Ay uwan, Fredo. Mapanak mamut agaliwaksay. Anda nga rod kwartayo. Adamot na bati, jainted ni Jinky di kalman. Anda ka kaya't mo anayunan. Sige. Alain nyo dito isang haribo. Tapno anda na yun ti kwartayo. Ay na. Agyaman akbaro ka. Talaga nagsingpat ka manugang ko. Basta saan nyo nga ibarbartag ti kwartayo, tatang? Amumet, asana ka gininom iti arak. Igatang ko lang iti kanag, ngam ti igatang ko iti arak. Nasayat nga ron no kasta, tatang. Sigurado mabsugak manen ita. At damat kwartak, di bang restauranak? Pablo, ada kamot ditoy. Ay, si kamot gaya Marisa. Ang may saka ka day. Wan, si Kangay. Agmay saka mat. Ay, wan. Umay ka dito'y lamisaan ka, tagka lamisaan tan. Hanggang naka-order ako na. Baka mukha mo tan nag-order iti kanam. Sige nga Rod. Amo Marisa, talaga nakapimpintas ka man. Agpaiso, Pablo. Katuan man. Sikat, ikapintasan ka dagiti amin nakabats tayo. Di mus istorya ti kasta. Tanakababain mat kadagiti kabats tayo. Ay, sana bali atawan damay. Si kalang mat ti makangkangay. Sa dino nga roden ti papanamita. Ay, kwa, agpalingkay akaw sa kagawid. Binaon na kami ti anak ko, sakti agpalingkay. Ay, mabalin ka diya si kalangin ti mangbayad itikin nanta. Sakto mat inton sumaruno. Alana, sa nabalit na nakapimpintas ka. Kan napimpintas nga amang tibiyag mo ngam iti siya. Apay, saan da ka nga ikikan iti kwarta na iti anak mo? May salayang ti anak ko. Anya nga iti trabaho na. Mangup opisina. Matlagayam. Dumawat ka iti kwarta. Si kamot siguro tinang paadal kan kwa na. Ay, saanin? Kababain mo? Tatang, nag-friend request mat kanyak ti Maysa kadag iti batchmate mo. Asinaw? Marisa, tinagan na. Kay, inaksip mo? Una. Kwa, nagkita kami ngamin, hindi kalman kay. Sa dino? Iti Maysa panganan. Kasta ka di? Balo mo't tinday taakas kanyak. Di yung ibaga, kayat yung arman. Ay, awan plano ko na mga asawa anak ko. Awan mo't lang pangbiyag ko iti agbaling nga asawak. Nasayaat mo't nga rod dayta, akapanunutan niyo. Bats, si kamot gayam ti masabat ka. Bats, kumusta kan? Sa dino may tipapanam. Ay, ketag pasya-pasyarman, Bats. Kakaisuna Domingo ita. Tangay nagsabat tamat lang ngayon. Mapantapay mangan. Total, dandani mo tan 12:00. Ay, day, tati kasayaatan nga imbagam, Bats. Ala, mapantanga rudin, Bats. Mabalin ka di asikapay lang ti agbayad, Bats. Ay, kat magsibayad itikin na Bats. Ilibre na kun Bats. Sa nabali, tamay mayat mo't lang nga amang ti kasasaad mo iti biyag. Ay, masiguradong ka di amay mayat kanyak, Bats. Kat nun ako na ni Marisa, anagmayat matgayam ti trabaho ti anak mo. Kan uray ti asawa na. Uray mayat ti trabaho
Tadidak matik-ikan iti kwartak. Awan mo trabaho. Kasta aya. Ay kahit dumawat ka. Kat no si kansa tinang paadal iti anak mo. Ay kitun takapigpigsak pa'y iday. Itakat jakmat makatrabaho iti construction. Isungarod at dumawat kamot iti kwartam iti anak mo. Mabainak a dumawat, batch. Ta isudamit nga raw timang pakpakan kanyak. Hello, batch Olga. Apay nakawag ka? Antay bagam? Ko nga min, batch. Birthday inton Sabado. Imbitaran kayo ko mga umay dito'y balay. Tadamat basit na pagsasangwan tayo. Ay katuon batch. Namnamaam tiyo umay kaw. Okay, agyaman ak, batch. Dayjay laang ti bagak. Bye! Bye! Ibagak manin kini Jinggay. Tapno ikan nakiti kwartak. Ibagak agumatang iti regalok. Nga uray sa anak mo tagumatang. Happy birthday, Batch! Pasensyakan awan regalo. Amumit nga awan makukwartak. Maawatak, batch. Tinapatagkat na kaumay ka. Ay na, agyaman na Nagsisingpat kayo lakit din na batchmate ko. You're welcome. O ala, mapankamot agaw iti kanamon. Aday jay abanda da Marisa. Mapankan makisango kadakwada. Ay, sige. Mapanak nga rudain, batch. Batch. Mabalin ka diti ag-take out iti lechon kan iga daw. Ay katuwa na, batch. Magalakalat ta. Pasensya ka, Itaak lang amin na makaraman iti kakasta amakan. Kasta ka di? Asino ay iti kabalay mo? Ti kakaiso na nga anak ko kan ti asawa na. Anya ka di ti trabaho ti anak mo? Mangup opisina da iti asawa na. Matlagayam. Imposible asanda ka ba ulan ti gumatang iti naimasamasida. Ay kahit agtip-tipid damat siguro, Kasta ka di. Agam sa bagay, narigat mat nga agpaiso ti biyag ita apanawan. Mala, nayunampay nga ron ti balkutam. Imbag lang adda abastom, no kunamat aman mano ka amakaraman iti naimas amakan. Ni, nagadumot dagitan nga inyawid yo, tatang. Ay kitun tabert dyan nga raw tinapanak. Amangan mo itong ibagada, mabisbisinan kayo. Kababain. Saan kayon ton nga agyaw awid pay? Ay saos, sayang mo't no sanak makayawid. Adumot ti sagana da. Nakipangan kayo lang arudan. Agyawid kayo pay. Normal da ita-itaan anak kaw. Malakit din, mangan kayo matain. Nangan kami, tatang. Ay kat irif ko nga roden dagitoy Imbag tula ka nagtumanain. Sa dino ti papa naman akaw, Domingo mat ita, awan mat trabaho yaw. Ada kayat na ti makisinara kanyak, tatang. Ada ka nun napatag nga ibaga na kanyak. Sino anak ko? Maamuan yung tulatan, inton sumangputak. Kayat ko laang ang maamuan, noan niya ti ibaga na. Kunakan kwa na, nga ibaga na laangan iti chat. Nga may mayat ka no ibaga na iti personal. Tapno mailawlawag na anasayaat. Amangan ka no ngamin no masaira. Ay, kasta ka day. Alang arawd, saan akong arumwar ita. Sakpay laang ti agyan dito'y balay. Saan kayo arumwar ita, tatang? Si Kangay, rumwar ka kaday. Tano saan ka arumwar, edi siyak ti rumwar. Ada ka din napatagapag nayo, tatang? Awan matkit day. Agpag napagnaaklang, tamakasikurmat yag kukulong dito'y balay. Da kayo nga ruden ti rumwar, tatang? Awan met kwartak, barok. Saan na kayo nga inikan ni Jinky? Ay saan Taimbagak met nga may nasa anak arumwar. Sige. Mabit lang nga rod. Tay kang kayo iti kwartayo, tatang.
Talaga ka di akayatdak nga ibabain, tatang? Apay kumangay anak ko. Apay nga kastamot tanti ibagbagam kanyak. Nakisinabat kanyak dagiti batsyo. Anya timbagbagayo kadakwada. Asaan kayo nga ikikan iti kwarta? Asaan kayo ang makaramraman iti naimas amakan? Nga agtiptipid kami nga agasawa? Kwa anak ko. Saan ka di nga inikan kayo mat iti pag-share iti reunion yo? Kan inikan kayo iti paggatang yo iti regalo yo? Nukurang? Di ibagayo kumakanyak? Saan kat asarsaritaan dak kadag iti batchmate yo? Siyak matan ti agbalin adakas? Madi ka no nga imimutan tinaganak? Kunkunada kanyak? Apay, inimimutan kayo aya? Pasinsya kalakuman anak ko. Ijak na panunot ti bunga ti naramid ko. Ti bagiklag ti napanunot ko iti day tagundaway. Kasauyo dagiti kabatsyo. Asaan apod no dagiti imbagbagayo. No kayat yo nga ikan kayo pay iti kwartayo. Wen anak ko. Ibabawik dagiti imbagbagak. Pakawanin anak. Nagkidawak iti pamakawan kadagiti batchmate ko. Naibabainak, ngamawanin na aramidak. Jak pinanunot ti banag, ti naramid ko, Mr. Lonely. To'y pagayam mo, Pablo. Agyaman akmang Pablo, iti dito apakasarita nataangan kan, kitamu ti dakas kan saan. Ngarod, sakbay nga agaramid tayo iti addang, panunutin tayo pa'y nga umuna, no nasaya at dayta, ngayon tayo aramidan. Tapno saan tayo nga agbabawi, iti udi na. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingan di tinaga na Pablo, iti syudad ti Baguio. Tampok dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.